Bonsoir et bienvenue. Au cœur des montagnes japonaises, là où la neige éternelle cache d'anciens secrets, un souffle glacé murmure une légende interdite. Elle s'appelle Yuki Onna, l'esprit des neiges. Son amour était une promesse. Sa vengeance sera un blizzard. Ferme les yeux et laisse le froid te conter l'histoire d'un pacte brisé entre les humains et les yokai. La vengeance de Yuki Onna. Chapitre 1. La malédiction du mont Haku. Le vent hurlait comme un millier de loups affamés, déchirant la robe des cèdres sacrés qui couronnaient les flancs du mont Haku. Takumi, le bûcheron aux mains couturées par 20 hivers de labeur, enfonça sa lame dans un pin noueux dont l'écorce suintait une résine sanguine. Le craquement résonna comme un os brisé dans le silence sépulcral de la forêt interdite. La voix de son aïeul lui vrilla soudain la mémoire. Nul vivant ne foule ses pentes après le chant des cigales du soir. Les yokai y dansent leur sarabande jusqu'à l'aube. Il secoua sa crinière givrée, chassant l'avertissement comme une mouche tenace. Le seigneur Asano attend son bois de chauffage avant l'équinoxe. Soudain, un soupir cristallin, plus ténu que le froissement d'une aile de papillon contre un carreau de glace. Takumi écarta les branches alourdies par des stalactites laiteuses. Ses bottes de paille pourries s'enfonçant dans la neige vierge jusqu'aux genoux. Et il vit. Au cœur d'un cercueil de glace bleutée, sculpté par le vent, en forme de pétales de lotus, une femme gisait. Son kimono d'indigo, tissu précieux brodé de hérons cendrés, déchiqueté par les griffes invisibles de la montagne. Ses cheveux, noirs, s'étaient répandus en rivières figées, emprisonnant des pétales de cerisier, comme des larmes d'ambre. Son visage d'albâtre, d'une pâleur surnaturelle, portait une expression de paix trompeuse. Mais ses ongles bleus y trahissaient l'étreinte mortelle du gel. Yuki Onna. La légende prenait chair. Takumi se souvint des contes de veillée. Ses lèvres sont 2 pétales gelés qui aspirent le souffle des imprudents. Ses cils sont des aiguilles de givre prêtes à crever les yeux des curieux. Pourtant, quand ses doigts calleux effleurèrent le cou marmoréen, il perçut sous la carapace glacée 2 battements espacés, sourds comme un tambour sous l'océan. Il arracha sa veste en peau d'ours, dévoilant un torse burné où serpentaient des tatouages rituels Ainu. Au contact de la peau glacée, sa chair fumante créa un sifflement déchirant. Un tourbillon de vapeur spectrale dansa entre eux, dessinant des caractères oubliés dans l'air crépusculaire. Ses mains engourdies entamèrent le rituel interdit, celui des Shinokiri, les ramasseurs de cadavres des cimes. Il cracha de la neige fondue dans sa paume, la frictionnant contre ses poignets translucides. Chaque mouvement traçait des fleurs de gel sur ses propres doigts pourpres. « Réveille-toi », murmura-t-il à l'oreille de marbre. « L'enfer des neiges ne t'aura pas. » Soudain, la carapace de glace sur ses paupières se fissura comme une porcelaine brisée. Ses cils, sertis de minuscules diamants, givrés, palpitèrent lentement. Puis ses yeux s'ouvrirent. Des prunelles couleur tempête polaire, sans iris, sans pupille. Seulement un vortex laiteux où tournoyaient des flocons noirs. Takumi recula, sentant le gel mordre ses mollets à travers ses guêtres déchirées. Trop tard,
Une main plus froide que la faux de la mort agrippa son poignet. « Pourquoi » chuchota-t-elle d'une voix qui crissait comme des patins sur un étang gelé. « Déranges-tu le sommeil des éternels ?» Autour d'eux, les cèdres millénaires courbèrent leurs cimes comme des suppliants. Et du fond des gorges monta le cœur des loups des neiges, une complainte funèbre qui glaça le sang dans les veines du bûcheron. La lune, télescopée par les nuages déchiquetés, teinta soudain la scène d'une lueur d'outre-tombe. Chapitre 2. Le pacte des 3 hivers. La main glacée de Yuki-onna scellait son poignet comme un anneau d'acier. Takumi sentit le froid irradier le long de ses veines, dessinant des arabesques givrées sous sa peau. Dans la cahute de bûcheron, l'âtre crachait des étincelles rouges qui dansaient avec la laine bleutée de l'esprit. « Ton souffle est un blizzard », murmura-t-il, les lèvres déjà engourdies. L'être des neiges inclina la tête, ses cheveux noirs devenus cristaux, crissant comme du verre brisé. J'étais Reiryoku, gardienne d'école sacrée, avant que les hommes ne souillent mes sources. Sa voix était un chuchotis polyphonique, comme 100 femmes parlant à travers un mur de glace. Elle effleura le Kagami, rouillé accroché au pilier central. Le miroir trembla, révélant son reflet véritable. Une silhouette d'argent couronnée de neige éternelle. Par le droit ancien, je devrais boire ta chaleur jusqu'à la dernière goutte. Ses doigts diaphanes tracèrent un mont, glacé dans les airs l'emblème du clan Fujiwara. Takumi plongea son front dans la poussière de riz. Je ne suis qu'un Mujin, humble coupeur de bois. Tu portes les marques des Onmyoji, répliqua-t-elle en désignant ses tatouages à Inu. Ton sang connaît les anciens pactes. Elle dénoua son obi, déchiré, réveillant un parfum de prunus gelés et de terre sacrée. J'offre un marché, fils des montagnes. De sa paume surgit 3 flocons tourbillonnants qui sculptèrent des idéogrammes dans la fumée. Inochi, vie. Tomi, richesse. Ko, enfant. 3 hivers, durant, tu garderas notre rencontre secrète, même sous la torture du Moxa. Ses yeux sans pupille fixèrent son âme. En échange, tes filets regorgeront de saumon argenté. Tes récoltes plieront sous le riz noir d'Oku. Un sourire glacé fendit son visage de porcelaine. Et au solstice, un héritier naîtra de la brume. Takumi frémit. Un enfant, d'esprit et d'homme. Son sang chantera avec les tempêtes, murmura-t-elle, en posant une main spectrale sur son ventre. Mais si ta langue se délie... Soudain, l'âtre s'éteignit, plongeant la pièce dans un noir d'encre. Une lumière bleue irradia de sa bouche entr'ouverte, projetant au plafond de chaume une vision d'horreur. Takumi vieillit, les yeux mangés par le givre, hurlant silencieusement, tandis que des stalagmites lui transperçaient la poitrine. Le Shiryo des glaces viendra recueillir ton dernier souffle. Le bûcheron saisit son tantôt, cérémonial. En signe d'accord, il en traça une ligne sur son avant-bras, laissant perler 3 gouttes de sang écarlate. Par Izanagi et Izanami, je scelle ce pacte. Yuki-onna recueillit le sang dans une coquille de nautile. L'offrande se transforma en rubis gelé, qu'elle avala d'un geste de geisha. À la prochaine lune d'hiver,
Je frapperai à ton shoji, avec le visage du désir. » Elle se mit à danser, ses pieds nimbés de givre effleurant le sol sans le toucher. Chaque pas faisait naître des Kikunohana, chrysanthèmes de glace, qui fondaient en pleurs. Son kimono se défit en tourbillon de pétales neigeux, révélant une peau constellée d'étoiles polaires. « Écoute l'enfant des neiges, » chuchota-t-elle en se dissipant. « Quand il naîtra, les fleurs d'abricotier écloront en pleine tempête. » Un dernier souffle glacé éteignit la chandelle de suif, laissant derrière elle une unique fleur de frima posée sur l'oreiller de paille. Au matin, Takumi découvrit 3 choses impossibles. 1. Son bras blessé était guéri, marqué d'un mont givré. 2. Dans le foyer éteint, un saumon d'argent nageait dans une flaque d'eau chaude. 3. Par la fente du shoji, un cerisier enneigé avait fleuri hors saison. Il porta la fleur de glace à ses lèvres. Elle fondit en un goût de miel et d'adieu. Chapitre 3. L'enfant des glaces. Le 3e hiver mordait le village d'Aoni, comme un renard affamé. Dans la case de Takumi, Isako serrait contre son sein un paquet de soie d'où émanait une lumière laiteuse. « Fuyuki » murmura-t-elle, caressant les cheveux plus blancs que l'ossement des montagnes. L'enfant de 5 ans leva vers elle des yeux sans pupilles. 2 lacs polaires où tournoyaient des constellations inconnues. Dehors, les villageois chuchotaient derrière leurs mains gercées. Ses pleurs font geler le lait dans les mamelles. Hier, il a parlé au blizzard comme à un vieil ami. Takumi ferma les portes avec violence, mais les voix traversaient le bois comme des aiguilles de givre. Fuyuki tendit une main potelée vers le foyer. La flamme dansa en bleu électrique avant de se figer en sculpture de cristal. L'enfant rit d'une voix cristalline, tandis que des yukibana, fleurs de neige, naissaient de ses doigts. L'incident du puits sacré. Au solstice du lapin de neige, les femmes découvrirent Fuyuki penché sur le puits de Kanon. « Regarde, vieil ami, chuchotait-il à l'eau noire. Papa dit que tu dansais sous la lune. » Soudain, une main d'os émergea des profondeurs, tenant une poupée de l'air et d'eau couverte de glace. La fille du forgeron hurla quand la poupée cligna des yeux. La colère des kami. Le lendemain, 20 torches illuminèrent la cour des Takumi. Le prêtre Shinto brandit son gohei sacré. L'enfant en dérange les Yorishiro. Où tonna-t-il, montrant le pin sacré dont les aiguilles avaient blanchi en une nuit. Hier, il a transformé le riz des offrandes en perles de grésil. Fuyuki apparut sur le seuil, pieds nus sur la neige brûlante. Le vieil arbre pleurait de chaud, expliqua-t-il dans un japonais archaïque. Je lui ai offert une couverture. Il souffla vers le pin. Un manteau de givre fondit en larmes d'eau pure, révélant des bourgeons verts sous la glace. La nuit des renards gelés, quand les premiers flocons de la grande tempête ensevelirent les toits, Fuyuki s'échappa vers la forêt des suicides. Takumi le retrouva au cercle des kitsune, gelé, 9 statues de renards pris dans une danse éternelle. Ils étaient tristes. « Papa » dit l'enfant en touchant le museau d'une femelle. Le feu du ciel leur avait volé leurs ombres. Sous ses doigts, la glace fondit en révélant des fourrures rousses. Puis les statues s'animèrent dans un cliquetis d'articulations givrées. Les renards saluèrent Fuyuki avant de s'évanouir entraînés de brume. La fièvre rouge,
La terreur culmina quand la fille du meunier contracta la mort écarlate. L'enfant maudit a gelé son sang, hurlait la mère en brandissant une faucille. Hisako osa un acte impensable. Elle déposa Fuyuki devant le berceau de l'enfant mourante. Le garçon posa ses mains sur le front brûlant. Un chant guttural s'éleva de sa gorge, mélange de vent polaire et de vieux Norito, oubliés. Des pétales de glace surgirent de sa peau, formant un cocon argenté autour du bébé. Au matin, la fièvre était tombée, laissant sur les couvertures un tapis de fleurs de givre fondantes. Parfois, murmura Fuyuki, en ramassant un cristal en forme d'étoile. Le froid est une caresse. La trahison du sang. Mais le village ne vit que le prodige démoniaque. Quand Takumi revint de la montagne, il trouva des talismans maudits cloués à sa porte, le puits empli de sel et de miroirs brisés. Dans la chambre, Hisako sanglotait contre l'armoire, serrant les sandales de paille que Fuyuki avait laissées près de la rivière gelée. Ils l'ont chassé, rugit le bûcheron, sa main sur la marque de pacte qui lui brûlait le bras. Sa femme leva des yeux rougis. Non, il est parti avec elle. Dans la cour, Takumi découvrit l'empreinte. 2 petits pieds nus disparaissant dans une tempête figée, chaque flocon suspendu en l'air comme une âme en peine. Et parmi les cristaux, un fragment de kimono d'indigo, brodé d'un héron cendré aux ailes déployées. Le vent porta alors une chanson étrange. Enfant des neiges, dors contre le cœur de maman. Le pacte était rompu, et la vengeance allait naître du ventre même des glaciers. Chapitre 4. La trahison mortelle. La cheminée traditionnelle Irori crachait des braises rouges comme des yeux de démon. Takumi étreignait la gourde de saké brûlant, son regard fixant la place vide où Fuyuki dessinait jadis des dragons de givre. Sa femme Hisako pétrissait la pâte de mochi avec une fureur sacrée, ses larmes salant la farine de riz. « Dis-moi la vérité », supplia-t-elle pour la 100e nuit, sur la mère de cet enfant. Le bûcheron contempla la marque de pacte sur son avant-bras. Le mont, givré, pulsait d'une lumière bleuâtre à chaque battement de cœur. Dehors, les grêlons tranchants comme des lames fouettaient les toits de chaume. « Elle vient des neiges éternelles », murmura-t-il enfin. Le kamidana familial trembla soudain, faisant danser les papiers sacrés. La confession interdite. Takumi déchira son yukata, révélant les tatouages Ainu qui s'illuminèrent tels des vers luisants empoisonnés. Yuki-onna. Le nom jaillit comme un crachat de sang noir. Je l'ai réveillé au mont Haku. Ses paroles tracèrent des fumées blanches dans l'air. Son souffle sentait les prunelles gelées. Ses cheveux étaient des serpents de givre. Elle m'a offert 3 hivers de prospérité contre. La porte explosa en 1000 échardes glacées. Un vent porteur d'aiguilles de glace s'engouffra dans la pièce, transformant le foyer en sculpture polaire. La colère des neiges, les tatamis se le croquevillèrent comme des feuilles brûlées, révélant un sol de miroirs gelés où dansaient des ombres. Le saké dans la gourde se solidifia, perçant le récipient de stalagmites translucides. Hisako hurla quand ses cheveux se transformèrent en stalactites blanches. « Traître !» rugit une voix composée de 1000 bourrasques.
Le toit de chaume se déchira, livrant passage à une lune bleue qui projeta des ombres déformées. Takumi tenta de brandir son kama de bûcheron. La lame se brisa net, réduite en poussière métallique, qui tourbillonna en spirale maudite. Le pacte, balbutia-t-il en serrant son bras marqué, maintenant brûlant comme une braise. La punition. Des fils de givre surgirent des ombres. Ils pénétrèrent ses narines, sa bouche, ses oreilles. Tu as parlé, chuchota Yuki Onna, dont la silhouette se matérialisa dans la glace de d'alcôve. Takumi s'effondra, vomissant des flocons noirs qui grésillaient sur le sol. Pour chaque mot prononcé, un degré de vie t'abandonne. Son souffle devint visible, un fantôme de vapeur qui se figea en chauve-souris de cristal. La statue de chair. Hisako tenta de fuir vers le jardin. Ses pieds collèrent au plancher devenu glu comme de la sève gelée. « Regarde le fruit de ta lâcheté !» tonna l'esprit des neiges. Le corps de Takumi commença sa métamorphose. Ses doigts se soudèrent en ramures de glace. Ses yeux devinrent 2 billes d'ambre, emprisonnant des tempêtes miniatures. Sur sa poitrine, les tatouages à Inu s'animèrent, un ours polaire déchirant sa chair de l'intérieur. « Mon amour !» pleura Hisako en se jetant contre la statue naissante. Sa joue collée à son torse lui arracha un lambeau de peau, révélant des muscles de glace veinés d'azur. L'arrivée du Shiryu. Par la toiture déchirée, une créature filiforme descendit. Corps de poulpe translucide, visage d'un masque aux yeux vides, 10 tentacules terminés par des bouches suçotantes. Le collecteur d'âmes, pensa Hisako, paralysé. La chose enlaça la statue de Takumi, ses ventouses s'accrochant au givre naissant. Un chant guttural s'éleva, faisant vibrer les couteaux de glace suspendus au plafond, comme des cloches de temple fêlées. Le Shiryu aspira une brume argentée par la bouche figée du bûcheron. L'essence vitale, le dernier souffle. Quand la créature se détacha, Takumi n'était plus qu'une effigie parfaite, bras tendus vers l'enfant disparu. Bouche ouverte, en cri silencieux. Sur son socle de glace, 3 idéogrammes scintillèrent. Uzo, mensonge. Batsu, châtiment. Shi, mort. Yuki Onna matérialisa une main de brume, effleurant la joue glacée de Hisako. « Tu voulais une mère pour ton fils ?» murmura-t-elle. « Je vais le reprendre, goutte par goutte. » Chapitre 5. L'étreinte glaciale. Le lac Shikotsu gisait sous un dôme de glace épais, comme l'épée d'un samouraï. Hisako avançait vers le centre, traînant les pieds dans la neige phosphorescente qui brûlait ses sandales de paille. Devant elle, Fuyuki flottait à hauteur d'homme, enveloppé dans un cocon de frima pulsant comme un cœur géant. « Rends-le-moi !» hurla-t-elle, sa voix étouffée par le manteau de silence. La glace sous ses pieds se mit à chanter, révélant des visages de noyés pris dans des bulles d'air éternelles. Yuki Onna émergea du brouillard, plus grande que les cèdres sacrés, son kimono d'indigo ouvert sur une poitrine constellée d'étoiles mortes. « Tu connais mon ultimatum, mère humaine. » Sa parole faisait trembler les glaciers. L'enfant ou le village. Elle ouvrit sa main gauche,
Un village miniature apparut, 20 maisons de chaume où des silhouettes d'ambre s'affairaient. Regarde ton peuple. Son index effleura une minuscule femme portant un seau. La figurine se brisa en 1000 éclats sanglants. Le cercle des 12 tempêtes. Yuki Onna leva ses bras squelettiques. Autour du lac, 12 colonnes de neige noire surgirent, formant un cadran d'horloge maudite. Chaque pilier représente un mois d'hiver éternel, dit-elle, tandis que des éclairs violets zébraient leur cœur. Offre le sang de l'enfant, et je les dissiperai. Hisako plongea la main dans la ceinture de son kimono. En sortit un poignard, le tanto de Takumi. La lame ternie par le gel. « Tu auras mon cœur à la place », rugit-elle en chargeant l'esprit, ses pieds enfonçant la glace à chaque pas. Le poignard traversa le kimono spectral sans résistance. « Pitoyable », murmura Yuki Onna, un sourire de glace fendant son visage. Elle souffla. Un vent chargé d'aiguilles d'obsidienne cloua Hisako au sol, transformant ses vêtements en armure de douleur. L'éveil de Fuyuki. L'enfant ouvrit les yeux. Ses iris étaient devenus 2 soleils blancs, irradiant un froid brûlant. Mère. Le mot fit éclater le cocon de glace, libérant une onde de choc qui pulvérisa 3 colonnes de neige. Yuki Onna vacilla. Tais-toi. Elle pointa un doigt osseux, projetant un éclair de givre vers l'enfant. Fuyuki leva une main potelée. L'attaque se transforma en une nuée de papillons de glace. « Je connais ton vrai nom », déclara l'enfant d'une voix qui résonna comme un carillon sous l'océan. Yukime, la pleureuse de givre. Yuki Onna recula. Un cri de biche blessée jaillissant de ses lèvres. Le choix déchirant. Hisako se releva, saignant de 1000 coupures. « Fuyuki !» L'enfant la regarda, ses yeux solaires s'adoucissant. « Regarde, mère. » Il désigna le village miniature dans la paume du monstre. Le bébé du meunier rit près du foyer. Soudain, il marcha vers Yuki Onna. « Prends-moi, prends-moi », murmura-t-il en posant sa main sur le ventre stellaire de l'esprit. « Mais épargne-les. » Un silence tomba, plus lourd que la chute des glaciers. Yuki Onna contempla l'enfant, une larme d'argent perlant à sa paupière. « Tu as sa générosité, » chuchota-t-elle. « Et mon orgueil. » Elle referma ses doigts sur Fuyuki. L'enfant se dissipa en une pluie de pétales neigeux qui ensevelirent le lac. Hisako hurla, s'élançant vers le néant. Le sacrifice. Les colonnes de tempête s'effondrèrent. Le lac recommença à couler sous la glace, chantant un requiem. Yuki Onna tendit vers Hisako une branche de prunus gelée. Plante ceci où son rire résonna. Il fleurira chaque anniversaire de ton abandon. Puis elle fondit en une averse de grêlons acérés. Chaque projectile sculptait un visage de Fuyuki dans la glace avant de disparaître. Hisako s'effondra. Ses doigts rencontrèrent une empreinte dans la glace. 2 petites mains gravées en creux, encore tièdes au toucher. Au loin, les cloches du temple Jogyo sonnaient l'heure du lièvre, comme si rien ne s'était passé, comme si tout était consommé. Chapitre 6. Le chant du lac gelé. 20 hivers avaient brodé de givre les cheveux d'Hisako.
Chaque nuit du solstice, elle venait au lac Shikotsu, où la branche de prunus plantée dans la glace fleurissait des pétales portraits de Fuyuki. Ce soir-là, la lune était une grue blessée, saignant de la lumière laiteuse. Soudain, les eaux gelées entonnèrent un chant ancestral. Dans la nuit de neige, mon enfant revient. L'apparition. Au centre du lac, une silhouette émergea de la glace. Takumi, ou son fantôme, son corps translucide strié de veines d'azur, des cristaux de douleur poussant là où jadis battait son cœur. Fuyuki. Son souffle sculpta des idéogrammes de givre dans l'air. Enfant. Sa main droite tendue portait une lanterne de chair gelée, dont la flamme dansait en bleu polaire. « Regarde », murmura Hisako. Des centaines d'âmes perdues émergeaient du bois, paysans aux lèvres cousues de glace. Enfants aux yeux remplis de neige noire, tous attirés par la lumière spectrale. Le chant des damnés. Takumi ouvrit une bouche sans langue. Un chant jaillit, ni voix humaine, ni vent, mais le grincement des glaciers qui s'entrechoquent. Les âmes répondirent en chœur, leurs bouches gelées expulsant des flocons en forme de shuriken. Chaque note faisait vibrer le lac, révélant sous la glace des temples engloutis peuplés de créatures gelées, des ponts de lianes où dansaient des fantômes en kimono d'écume. Un palais de cristal irradiant une lumière mauve. Le gardien des glaces. Du palais, une silhouette émergea, Fuyuki. Désormais adolescent. Ses cheveux blancs, tressés de filaments de lumière. Un manteau d'aiguilles de glace mouvantes enveloppant ses épaules. Ses yeux, deux fentes vers des nébuleuses tourbillonnantes. Père. Sa voix claqua comme un drapeau dans la tempête. Takumi tendit la lanterne. L'heure est venue. Gardien. Fuyuki leva une main et cria. La glace se fendit en étoiles, révélant un trône d'ossements de baleine. Apporte-la, ordonna-t-il, ses mots sculptant des stalactites dans l'air. Le jugement de Yuki Onna. Du ciel tomba une cage de glace. À l'intérieur, Yuki Onna se tordait, ses membres enserrés par des lianes de givre. « Tu as rompu l'équilibre, » tonna Fuyuki. « Le froid doit protéger, non détruire. » Il claqua des doigts. La cage explosa en une pluie de diamants noirs. L'esprit des neiges s'effondra, réduite à une vieille femme ratatinée. Ses cheveux de jadis, maintenant des cordes de glace sales. « Ton châtiment ?» murmura Takumi. Fuyuki pointa le lac. « Tu chanteras avec lui, jusqu'à ce que les saules pleureurs refleurissent sur la glace. » La danse éternelle. Takumi tendit la main à son ancien amour. Leurs doigts gelés s'unirent dans un crépitement d'éclairs bleutés. Le chant reprit. Plus puissant. Les âmes perdues formèrent une danse circulaire du nom de Bon Nodori. Les créatures gelées battirent des carapaces comme des tambours. Les étoiles se reflétèrent en réseaux de constellations sous-marines. Fuyuki monta sur son trône. De ses paumes jaillirent un fleuve de neige chaude qui enveloppa Hisako. Un cerf à 6 bois de cristal portant un message gravé dans la glace. Reviens à la lune du lièvre. L'adieu. Hisako comprit. Elle déposa au bord du lac un daruma, une figurine sans yeux. Le poignard de Takumi rouillé. Une mèche de cheveux de Fuyuki conservée dans du mûrier. Le chant enfla.
soulevant une arche de glace vers le ciel. Takumi et Yuki Onna y disparurent, transformés en deux étoiles jumelles qui pleuvaient des flocons en forme de larmes. Fuyuki sourit pour la première fois. « Merci, maman. » Puis s'enfonça dans les profondeurs, son trône devenant un iceberg flottant vers l'océan. Au matin, Isako trouva la branche de prunus couverte de bourgeons d'ambre. En son cœur, un pétale unique, Takumi et Yuki Onna, main dans la main. Fuyuki leur soufflant dans le dos une tempête apaisée. Elle le porta à ses lèvres. Le pétale fondit en un chant lointain, mêlé au grondement éternel des glaciers qui apprennent à aimer. La malédiction s'achève ici. Mais d'autres légendes sommeillent dans l'ombre. Si cette histoire vous a transporté, likez la vidéo, partagez et abonnez-vous pour suivre nos prochaines sagas. Merci d'avoir écouté. N'oubliez pas, certains pactes survivent à la mort.